Este su Movimento 5 Stelle, su vincitore veru de questa elezioni amministrativas. Si sa vinchida de Virginia Raggi in Roma si podia considerare oramai sicura, sa vinchida de Chiara Appendino contro Piero Fassino in Torino este si spantu veru de questa elezioni. A custus annanghete sa vinchida de Paola Massiddi in Carbonia, chi este resessia anche evocare su PD da uno de sos Casteddo ruioso sardoso. E mancari su PD a Pata vinto in Milano e in Roma, come Matteo Renzi e su partiu depete pessaria su referendum costituzionale in Sant'Andria e custu este un oriolu. In democrazia sorvotoso si contana, non si pesana e su gradimento desazente si misurata in sasurnasa. In Sardegna fini battoro sos comunes e chi in più de bindichimizza abitantes e chi de piana votare per su centro-sinistra PD sas cosas non sono andate bene. Olbi è storrau in mano de su centro-destra chi in sa vinchida de Settimo Nizzi, senatore de Forza Italia, chi estessiu chi in paccorvotos in prusu rispetto a Carlo Careddu. In Mosserrato, Tommaso Locci, che in una lista civica ha vinto su candidato de su centro-sinistra. S'unica vinchida de su centro-sinistra è sta arribata in Signia, chi in Matteo Aledda, ma tocca denarre spuru chi si la guerrada chi in Barbara Pugeddu, sempre de su PD. E s'unica vinchida de su centro-sinistra Uniu est arribata in Casteddu chi Massimo Zedda ed è custu che Napure e Nuoro Rondana va veddau in sintiri di una doviu promoviu proprio de su PD la rivoluzione normale. Zedda una vittoria democratica. Fini presente se Francesco Agus, coordinatore della campagna elettorale de su sindicu Zedda, Nicola Montaldo, segretario de su PD in Casteddu e Francesco Manca, segretario de su PD de Nugoro. In sala soscussizerisi regionale se Roberto De Riu e Franco Sabattini, su senatore Giuseppe Luigi Cucca e atero rappresentantes e esponentes de su PD. S'addobbi esta occasione pro ragionare de sa valentia de su centro-sinistra Uniu chi este resessiu a vincere sa concorrenza, sa mattessi strategia che ha permittiu di entrare in regione. Casteddu duncasa laboratorio politico nazionale de piccare a esempio pro su chi tocca de vachere pro resessire a firmare su Movimento 5 Stelle. In Milano Purusi in su primo turno su PD si presentau a Sasola in su ballottaggio a recuperau sorbottoso de cusa sinistra che aiata vattu vincere su sindicu Pisapia. Finza scapro vincere sa selezione se tocca tadea il governau bene, ma non sempre bastata, conta meda su chi pessana sul cittadinoso. Sa scoalizione se pro l'armantennere bicherete tra ballo e diplomazia, ma infine se resessin a dare risposta a sorbisonzo di una parte manna e differenziata desa popolazione. In un anno d'empinnu vittianu, babbor, mamas e iaios, che in s'azzudu de tottu su bichinau, sono resessios a dare a prede strada un parco iocos ove sospizzinno sana poter rispassiare, senza periculoso. L'ana inaugurau erisi su parco, naschiu grazie a s'impinnu des associ spontaneo prede strada, che ammudau unu canto de terrini abbandonau in un locu dei spassios pro minores e mannoso. Ana cominciau vocandes a poche in Facebook e a bella bello su traballo a piccau vorma. E sta arribau per il coordinamento che in amministrazione comunale che ha dato as autorizzazioni necessarie e sos arredos pro crompire questa bella vaina. Manco su tempur malu erisi este resessio a guastare esa vesta vatta pro accompagnare esa apertura de su parco iocos a pacutrettu da esa cresia de Santo Giovanne. Su parracu don Giuseppe Cheri anna una precadoria e ata beneittus struttura a pustisi che in su sindicu de Nugor Andrea Soddu ata truncau su nastro aperinde su cancello a sospizzinnos, a sorgenitores e a soriaios. Vivitti vinzas a su vice sindicu Sebastian Cocco, prosuta lineares in portumannu chiata pros amministrazione su traballo cun partiu che in sor cittadinoso, che in s'azzudu pubblicu resessin a recuperare 3 de cittade abbandonaoso. In su parcu bisunu banzicalleras, scivolor, dommeddas, a mesas a promerendare tottu parisi, unu locu ove sospizzinnos e sormannoso poteni stare in tranquillitade e in amistade. Setticento schimbanta bombolas de che mizza killor de GPL in tottu sequestradas e battos personer denunziadas e su bilancio di un'operazione mandata da innantir da su comando provinciale desa Guardia di Finanza de Casteddu che cata sequestrao battor depositos abusivos de bombolas in Casteddu. S'inchiesta l'hanno avviata in s'ambito de sos controllos pro contrastare esas trampas in sas accise de su settore petroliferu. Desas indagines sor finanzierisi hanno scoperto battor dittas che aiana una rivendita de bombolar de GPL a su pubblico
secu, senza autorizzazione de legge e de su certificato de prevenzione incendioso. Questa mancanza ha poniat in pericolo la sicurezza della popolazione civile e dei straballadores. Surfinanzieri si cana tramudaus arbombolas in deposito sicuro, si settando esito des indagine coordinata della procura de Casteddu. Sormerese los han denunziato pro violazione desa normas antincendio e desa disposizioni in materia de sicurezza pubblica, come sempre surfinanzieri sun facende ar verificar fiscales desas aziendas interessadas. Su Nugoro Softball, sabato in su campo de Viale Mannironi, ha tornato a perdere Ambargaras contro Sulegnano in su turno de torrada des Italian Softball League. Gara 1 sta accabata che in su punteggio de 3-0, mentre se gara 2 sta accabata 20 minuti prima a 6 chimbe frazioni e che in su risultato de dec in favore des Lombardas. Come San Nugoresas sono un sae battos posizione desa classifica de su girone A e su un pacandes a mancanza desa statunitenses Henderson e Hamilton, ma oramai tocca a desa connortare accabare si stagione senza pensare a attiru. In sargara de sappadu su Nugoro non servidu. In gara 1 a pustir desas primar duas fraziones e senza marcaduras, San Lombardas hanno piazzato 2 puntos in sue 3 inning e hanno attaccato scontos in 6 chimbe, balanzando su punto che affirma su risultato. In gara 2 hanno avuto 2 puntos in sa prima frazione, battor in sa seconda e chimbe in 6 chimbe. Como però pro San Nugoresas estora de mudare passo, mancano 2 turnos a saccabu desi stagione regolare. Sappadu chi venini hanno a giocare in Suribo la loggia, mentre in sull'ultimo appuntamento desi stagione hanno andare a giocare in domo de Sucaronno.